Coucou les amis, si vous êtes encombrés ou si vous toussez fortement, je vous propose un remède naturel efficace, toujours avec notre oignon piqué avec des clous de girofle. Il suffit en fait de le mettre en dessous de votre lit et vous verrez, le résultat est vraiment incroyable. Vous allez arrêter de tousser, tout simplement. Les essences puissantes de l'oignon vont se libérer dans la chambre pour en fait vous permettre de mieux respirer, pour libérer les voies respiratoires. C'est surtout grâce aux 3 substances naturelles puissantes qui font de l'oignon cru un remède naturel, le soufre, la quercétine et le sélénium. Bon rétablissement, bye.